bendant yn y ffrwd fight. Haen a cymryd y bain hynna i gyd chwarae teg. Wel, fe ddechreuo de. Beth yw'r atgof bythgofiadwy yma? Beth? Yw'r atgof sy'n edrych i weli a crio cymaint. Mae'n rhywbeth o atgof pêl-drod. Och, pêl-drod hyn, pêl-drod llall. Ni fod yn paratoi'r gofyn ar gyfer ein sioe yma, Del. A di, gweld y mater nes i chwilen pan oedd Leeds mynd nawr yn gynnau, a chi gyda nhw'n pob atgof i. A fi. Wych. Felly hyd yn hyn, mae gyda ni atgof am bêl-droed. Sy'n o'n gret i fi, ac ni fynd allan amser chwarae na. Amser chwarae, ni braidd i dechrau. Mae'n cymaint i wneud, rhaid i ni orffen heddi. Iawn, beth sydd angen ni wneud eto? Cysgu atgofod ar gyfer ein amser yn yr ysgol. A wedyn, rhaid ystyried yna fewn i sioe. A hwnna'n swnio fel lot o waith. Dwi'n meddwl bydd e lot o hwyl. Rydych rwy wni. Beth am ar y dechrau? Syniadau! Meithrin 2015. Roedd ddiwrnod braf. Roedd awen fach hyfryd yn chwythu trwy'r yngwallt. Roedd flas tost ar fy nhafod. Awel. Blas tos. Ti'n cofio beth ges i brecwast yn y maethfyn? Nac ydw. Ond dyna beth yw fel arfer yn y cael, felly gas. Os unrhyw un yn cofio unrhyw beth o meithrin. Ti'n cofio'r cael i? Lot. A'r ffwdfed. A'r ciwion bach. A'r ffwdfed. A dwi'n cofio y slot cer. A Ffwdfed! Gallen ni cael ei gael? Ie, ond pa i? Ni welais jacket o, yn eistedd ar ben to. Hedwenau benna dwi'n cwsbeth ho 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 ho. Mi welais elefant pink, yn eistedd yn y sink, yn darllen map o dan y tap, G-Bink, G-Bink, G-Bink. G-Bink? O'n i'n meddwl mae'r geiriau'n wink, wink, wink. Dim yn ôl Google. Reit, ymlaen i ni i'r derbyn 2016. Oes rhywun yn cofio pwy yn dysgu yn y derbyn? Sori, Miss Michiw eto. Rydych chi'n cael ei informant yn y meithrin wedi eisiau dilyn i'r derbyn. Wel, mi oedden ni'n ceisio. Oedden, mor ddiniwed. Ddim unrhyw jaffaeth i ni. Mae rhaid i fi cyfaddu, dwi ddim yn cofio lot fawr o derbyn. Oes rhywun yn cofio greidio ydyn ni wneud am hynna? Ydw, fi dal i gofio fe hyd ein ddew. Sy'n dweud ei dechrau eto? Dwi yn rhywbeth i'r gael. Yes, i teirion, gwyrau nawr, plentyn bach yn plygu lawr, wrth yn wendid, trin yn hal, paid â gwrthod, Iesu da, amen. Rwy'n dwlu ar y wedi yna, a nid dim achos bod yn golygu amser mynd adre. Oedd yn cofio'r derbyn, oedd y trybiau tra. Does dim byd mwy rhan wneud i siarad a chwarae yn y tywod. Wel, pan bod y tywod yn dyfrecta. Ole yn nath i fynd lawio, mae hynny'n wir. O, yn sôn am glaw, dyna un gref yn hoffi bod ni. Oedd cath Mrs Darby. Anghofio ti am hynna? Siwr acen sy'n hofio Miss Darby yn dod â'i cath i'r ysgol? Sa'n gwybod. Rwy'n joio rannu atgofion fel hyn mewn ffordd dal atgofion gilydd beth ni wedi gwneud dros y blynyddoedd. Falle dylsyn ni wedi rhywbeth fel hyn yn gyfer ein sioe'n gadael. Blwyddyn 2017. Gael ei atgof yma? Wrth gwrs, ond pam? Dyma beth nes i gychwyn ysgol yn llawn. A fi, o'n i'n mynd nerfus ar gyfer ffrindiol, ond mae pan mor garedig. A oedd Mrs Davies a Mrs Gallen yn hyfryd hefyd. Dwi'n cofio pam gyffroes i gael pan clywed fan y dosbarth. Wel, nes i mwynhau mi fi. Un yn trefnu ysgol gorau oedd y flwyddyn un. Le aethon ni? Ar ymgoli. Dyna sut ti'n gofio am y anifeiliaid. Wel, mae trybu ysgol wedi bod yn wych ar hyd y blynyddoedd. Beth sy'n sefyll allan yn flwyddyn un gyfer? Pan dwi'n meddwl am blwyddyn un, ar y daf, ond sy'n cacan. Pryd yna'n wyr. Beth yna'n y dobl melyn, adar o'n dweud. Rwy'n y bethau sy'n aros gyda ni. O flwyddyn un nesaf. Man yn man i blwyddyn 2 nesaf.
chwaer o gwbl. Wyt ti'n cofio gwrdd B-box? B-box. Beth am chwarae rôl yn yr ardal siop? Oedd gyda fi siop. Beth am y ti bach? Wrth gwrs fe gyda fi gyda trefnod. Wyt ti'n cofio pan gael ci yn y gwelel? A pan gwmpa ffordd baby fel y ti bach? Hai, dwi dal cael yn llefau. Beth am ni cael yn canu fel beth mae'n helpu ti gofio? Syniad da. Beth am ni ganu amser y cyso? Barod un, ddau, tri. Amser y cyso yw hi nawr, yw hi nawr, yw hi nawr. Amser y cyso yw hi nawr, pawb i helpu. O, bydd o'n gael hwnna. A fi. Eri byth yn cysgo. Sa'n siŵr i yna chwaith. Sa'n siŵr dim byd wagol. Ond eich siŵr dwi wedi bod yn ysgol Dewi Sant ar ôl y mynydd yma. Chill Phil. Be? Fel? Na, sed. Un sed. Mae'n cofio gael seg yn y dosbarth, wyt ti? Na fi. Stopiwch weintio fel lan. Fi'n siŵr mae jyst cysgu trwy fynd i dynasty. Ie, boed y tebyg. Jyst rhaid cysgu trwy'r siop. Dewch i ni gael syn o'r rai ymlaen yn gweld so gall i mynd i awed i lawr. Pam sy'n nesaf? Lan i'r adroddiad blwyddyn 3, 2019. Miss Tiglin, Miss Williams ac wrth gwrs Miss Latham. Dechrau 4 mlynedd gyda Miss Latham, yn 4 blynedd gorau i fi gyd gyda trwy môr gret yn ni. Miss Latham yw'n ei gael o hi. Pam? Oedd e'n ymwneud gyda'r latte? Na, dim rili, ond mae jyst wedi sticio. O gath i recho hwyl gyfnod ni'n gwerthu'r coda. O, na! Andrew roi hwnna. Dwi'n sylwi bod ni heb hala y ffrawon yn dyfa. Dwi'n credu bod hwnna'n dal lot o beth gyda ni wneud ar y cordar. Ond bersonol, fi'n credu gallu i fod wedi chwarae'r cordon broffesiynol byddai eisiau. O gweithio o'n i yn nofio. A fi, chi'n cofio Mr Lewis? Mae'n gadw i blannu belly flops. Dwi'n dyfaru gwneud beri flot, nath hwnna roi los. Yn anffodus, sa'n credu bod lot fel arall allu dweud. Pam? Gai roi clew i chi. Dechrau gyda cut a gorffen gyda 19. O, na! Covid 19. Ie, cafwyd hamser ni ym mlwyddyn 3 ei hyneru'n fyr cyn y pas. Ar ddwyl ei Covid yn ofnadwy. Aros yn y tŷ yn mynd am dro unwaith y dydd. Dwi'n meddwl mam bod yn cael ei siopa bwyd. Dwi'n caru siopa bwyd. O leia nath e dim para'n hir. Helo? Bore da. Helo pawb. Helo. Hiya. What's up? Dydw i ddim yn gallu clywed ti. Dwi'n credu bod yn misgyn off. Sori miss, doeddwn i ddim yn gwybod. Mae'n iawn, dim ond camgymeriad ydw, a pawb wedi gwneud yr un peth. Bore da pawb. Sut mae pawb bore yma? Dwi'n diflas. A fi, mae tywydd yn ofnadwy hefyd. Dwi'n teimlo'n gyffroes hyn. Pam? Achos rydyn ni'n gwneud cwizwm heno? Dwi'n caru cwestiwn. Dwi wedi gwneud fwy o quizzes na beth rydw i'n newid allan o fy pyjamas. Heddi, mae gyda ni rhywbeth ychydig yn wahanol i wneud. Be? Bydd angen y camera i gyd arno ar gyfer hwn. O, ond miss, dwi yn fy pyjamas. A fi... Peidiwch o phoeni, mae hynny'n iawn. Miss, mae gen i broblem. Fi ddim fy mhant. Paid o roi camera arno! Reit. Mae Mr Davies, Mr Owen a Miss Bowen wedi paratoi gwers yma'r recordio ni gyd. Ar eich trod a dilynwch yr athrawon.
Dyna y pobl ochr. Ni bod i'r pwyntiau a pwyntiau ochr. Dyna chi bod yna. Barod? Ar ôl 3, 2, 1, iddex gwrdd. Yn y ffordd hwnna. Hwnna'n bryd. Rydyn ni diwedd. Unwaith eto. Sôn y blant gwych, mae'n gwaith celf ni wedi cael ei droi fewn I lyfr hefyd. Chi'n cofio gwneud gwaith gyda Cat? O, yr un byd ath ni ddim sy'n Instagram. A Cat in the Hat. Yn athyn ni lot o lyfrau a dots a squiggles gyda pennau newydd. Ie. Hwna. Ond o'n i'n meddwl fwy am dduniau'r cyfeiriadau pedwar diben. A rydyn hefyd wrth gwrs. Dwi'n cofio gweithio gyda Beth ar y map sy'n rhan yn y llyfr hefyd. Mae gen I lyfr fan hyn. A creadigol ydyn ni. Fi'n credu fi nath gynnu llun y goeden yna. A fi nath wneud y cwmwl yna. A plan dynyddo, dylse bod I wedi canu yn y can gyda'r werth ysbryd. Gan bod ni'n sôn am ei talenta ac yn ganu, mae gen i'r chafbwynt arall yn flwyddyn hyn. Ein Eisteddfod ysgol ni. A pen blwydd yr ysgol yn rhag peth. Ac I feddwl bod ni wedi arwain y ser bod ni'n gydeiro a lwyfan Peter Furness. Exactly right, Dave. Chi'n cofio dangos y blodau? Electric, love. Dyna ni. Dwi'n credu bod rhaid I ni ganu'r can wnaethon ni ganu gyda'n gilydd I orffen yr Eisteddfod yna. Un o'r hoff ganeuon y Thompson oedd e hefyd. Ie, oedd ar y pit yn y dosbarth llynedd. Canon I gyd, can I ddathlu nawr, dewch I ymuno gyda ni lyfeillion, dewch yn hyd, dewch I ddathlu nawr,
Cyfarwch o flwyddyn mae rhywun eisiau cynnwys. Mae gymaint o ysgofion gymaint o ddechrau yn llai i unrhyw lockdown. Nathon ni dechrau gwersi rygbi gyda dasio stara. Rhedeg y trawsglawd. Rhedeg gwersi canu gyda Miss Floyd. Allwch ddechrau ni anghofio cael siocled poeth yn y TV. A cael poge a cael gwmpen. Mae gen i syniad sydd diolch yn y sio. Sut? Wel, beth am rhywbeth fel hyn? Ac dyma ni, flwyddyn chwech, 2023. Mae'n y gymaint o atgofion da mlwyddyn chwech. Ble allwn ni ddechrau? Byddai'n gwrdd gwrs. Llai Nadolig. Ni wedi cael tipyn o spot dros y flwyddyn diwethaf. Beth am i ni eistedd o amgylch y TV unwaith eto? Ie, am y tro olaf. Paid i fyny llefen. Dwi'n siŵr oedd y ti llefen pan glywon ni'r ysbryd ym Mhen Tywyn. Gan bod ni sôn am Ben Tywyn, mae gen i rhywbeth bach i gyfadden. Dim ysbryd oedd yn locio. Wel, does dim sy'n beth o ysbryd. Mae rhaid a bwystfil oedd. Ni'r athrawon y trwy roi ofr arno ni. Ie, bwys fydd. Na, fi oedd! Beth? Sorry, bach o sport. A bydd o'n fater, roi ohonoch chi'n hilarious. Bydd nid fwy o ofna ni pan geithon ni lawr y mynydd yn y tywyllwr. A phan o'n ni bron dy colli Miss Latham? O'n i'n wedi gweld ti ar un adeg. Ie, ond dyn ni'n gallu clywed hi'n iawn. O leia ni'n cofio roedd hi'n saff. Am fod i'r dechrau flwyddyn. Beth ydy'n chafod ti, Archie? Mae rhaid i ni ddweud, o gwersi beigio oedd un o hoff atgofion ni. O'n i braidd yn ansicr cyn y gwersi beigio. Ond diolch i Miss Latham, oes y byd, fi'n hedfan yn y byd nawr. A mae rhaid i ni gymryd moment i'r gofio llai Nadolig. Ar this a mewn. Fyn! Oes unrhyw un wedi dod sosban yna nôl i'r gilydd? Na, ni wedi bod ti'n mynd i wneud. Ble mae sosban nawr? O na! Paid y ffynnu, na i ddod o hyd o fe gyda datgyn y metal yma. Eto. Beth nes ti fwy nesaf am? Rhaid dweud, nhw fi a'n cyrraedd y rownd arfynol yn y cwestiwn clem. Beth yn tan o ti, Lemai? Beth sy'n sefyll allan i ti fydd? Mae'r ddant pwysig o bendar yn y hafbwynt. Ffordd o Lemai yr ef, am dingwlad. Yr un peth ni wedi cael ti disgwyl profiad hollol yn hyfryd. Os ydych chi'n gwneud un perfformiad bach arall, falle fe rhyw mashup bach.
gan drosodd a throsodd pan oedd cwpan y byd arno. A dw, a phan wnaethon ni tournament rygbi. O fyna diwrnod special. Cenhedwyr! Dwi'n meddwl bod big yn atgofion gyda ni'n gynnes y sioe ymadel. Digon, mae gymaint o adgorfion gennym ni. Fydd hi'n amser ni ddechrau yr ysgol uwchradd erbyn ni offer. Cytuno, sut allwn ni orffen y sioe? Bydd rhaid i ni ddiolch i bobl. Fel pwy? Mr Bassett a Llywydd Ymwelwyr yn dod yn ddysgu ar hyd y ffordd. PCR i Darcy Scala. Adam yn yr ardd, boes y beics. Mr Clycani, Baby Spores a Threshold. A paid ag anofio staff y gegin sydd wedi bod yn bwydo ni hefyd. A di ni wedi anghofio unrhyw un? Mae hyn fel yr Oscars. Yr eiliad chi'n dechrau enwi pobl. Chi'n siŵr anghofio rhywun. A ddythawon. O mowredd, nes i ni beidio anghofio nhw. Rwy'n chi ni dweud diolch enfawr i ni. Pob aelod o staff sydd